Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле дуслар, һеҙҙең менән Юлдашса башҡортса рубрикаһы һәм Ғәзиз. Башҡорт телендә ҡоймаҡты ҡыҙҙыралар түгел, ә ҡоялар, сәйҙе иһә ҡоялар түгел, ә яһайҙар. Ысынлап та беҙҙең телебеҙҙә барыһы ла логикаға ҡоролған, һәм һәр ерҙә лә логика бар. Шул иҫәптән баҫымдарҙа ла. Бөгөн беҙ логик баҫымдар тураһында һөйләшәбеҙ. Логик баҫым һөйләмдә мөһим өлөштәрҙе күрһәтеүсе телмәр алымы. Логик баҫымды булдырыр өсөн башҡорт телендә тауыш ҡеүәте һәм интонация кеүек саралар ҡулланыла. Бына һеҙгә ябай ғына миҫалдар. Филүс бөгөн эфирға йоҡлап ҡалды. Был осраҡта беҙ Филүстең ни өсөн, ниндәй сәбәп арҡаһында эфирҙы йоҡлап ҡалыуын һәм премиянан ҡолаҡ ҡағыуын әйтеп үтәбеҙ. Филүс бөгөн эфирға йоҡлап ҡалды. Был осраҡта иһә беҙ Филүстең тормошоноң ниндәй мөһим ваҡиғаһын йоҡлап ҡалыуы тураһында һүҙ йөрөтәбеҙ. Филүс бөгөн эфирға йоҡлап ҡалды. Был һөйләмдә беҙ ҡайһы көндә Филүс эфирҙы йоҡлап ҡалыуы тураһында әйтәбеҙ һәм башҡа бындай ғәфү итмәҫлек ваҡиғалар булмаҫ икәненә ышаныс белдерәбеҙ. Филүс бөгөн эфирға йоҡлап ҡалды. Был осраҡта иһә беҙ теге өсәүҙең ҡайһыныһы эфирға йоҡлап ҡалыуы тураһында һүҙ йөрөтәбеҙ. Һәм әлбиттә Филүс тигән ғәҙәти яуап алабыҙ. Беҙҙең эфирҙарҙы һәм дәрестәрҙе йоҡлап ҡалмағыҙ һәм туған телдә дөрөҫ һөйләшегеҙ.